AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. rëm eng bëssen aner Ekipp wéi letzt Saison. Mir mussen eis lo rëm gewinnen anescht zesummen ze schaffen an dat kënnt mat Training, gëtt dat ëmmer besser a besser an ech denken, dass mer dat och op den nächste Matcher gutt kënne weisen, dass mer dodru schaffen. Also et war net eise beschte Match, ech hoffen et komme besserer. Jo ech weess net, et waren einfach e puer Saachen déi zesumme gefall sinn. Mir hunn einfach verschidde Schëss net rakritt. An der Defense ware mer heiansdo net séier genuch do, ech weess net. An jo et sinn einfach verschidde Saachen déi zesumme kommen. we hit a lot of three-pointers both last weekend and this weekend, and we had some good runs and a few fast break opportunities, so the, the scores are always higher then. But yeah, we did a good job, especially in the second quarter, uh, second half of both game. We know that Fields has a good team. We, we know their players. I've known them for years. I've seen them in third division back six years ago, and I know that these guys can really play. Uh, we have a much younger team, so we usually try to run and run and run and hope that our opponents get tired before we do. And, uh, you know, as long as it was the same intensity on both sides, the game was quite even. But after that, I feel like Fields dropped a little bit and their shots weren't falling. And then we kept going and we made some shots. And then there was a 20, 30 point difference there that's really hard to, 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 to play afterwards. So, so your objective is to go into the total league next year? Uh, we'll see. Uh, we, the league's very strong this year. Uh, we always want to do that every year, and we've managed to make the top four the last two seasons, so it'd be nice to make that step up. But it's also, you know, it also depends on how we play other teams, and the most of the regular season is still left. So, but that's the goal, yes.